hacer un video de una lluvia de ropa. Hay mucha ropa de hombre y de mujer ahí. Está mezclada y nosotros vamos a vendarnos los ojos. Vamos a agarrar 5 ropas, 5 prendas prendas de las que sea. y nos vamos a quitar el pañuelo, lo que sea, y nos vamos a intentar cambiar. Yeah. Bueno, hay que empezar. Véndete los ojos, Fanny. Hay que vendarnos los ojos primero. A ver. Ay, espérate, yo voy a estar en la otra cama, no te voy a caer de hocico. Ay. No me los puse. No sé, yo también los tengo vendados. Es que aquí está un agujero, si me caigo. ¿Dónde? A ver. 1, 2, 3. ¡Ah! Ya, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 4, 5. 5. Yo agarré 5. Yo también. Ni uno agarró los de la América. ¡Párate! Ahí están mis 5. 1. Quien lo haga en mayor tiempo. 1, 2, 3. Pero no te tienes que quitar No, tu ropa. A volverme eso. Asómate por ahí para que te mire. Creo que está en calzoncillos. Me toca algo de mujer, que a ti nada de hombre. No sé. Ah, sí. Sí. Una falta me lo voy a poner como blusa. Ay, no. A ver, yo también he usado ropa de hombre, así que no tengo emociones. No te emociones, porque fue una. Ay, Ay, creo que estuve muy pequeño. a ver. ¿De qué? Ay, qué feo. Tan. ¿Qué? Mira, Jesús. otra pijama, pero esta sí es de hombre. ¿Y esta cómo va? Mejor me la voy a poner como falda. Una blusa. Ay, ay, está. Me queda apretadísimo y me queda una prenda. Ay, no manches. A mí también me queda una. A ver si quepo. No. Ay, no me cabe esto. Mi camiseta. Ay, ¿qué puede ser? No me quepo. Fanny, mírala. ¡Terminé! Yo también. No, yo me... ¿Cómo? Ay, no. Mira, mírame. Mira, cómo estoy yo. Bueno, Traigo protector para que no me duela. espero que les haya gustado el Y video. le dan like y los invitamos a que hagan un reto de estos. Y se suscriben al canal. Adiós.